Nafenso ndife anthu achipangano, tiyeni tichenjere manja ndipo tidya nawo. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera, amen. Chaulere cha Ambuye athu Yesu Khristu, chifundo cha Mulungu Atate komanso mphatso za Mulungu Mzimu Woyera zikhale nanu abale. Lero Lamulungu la 1 mu nyengo ino ya Lent Chaka B. Mawu athu oyamba akuchokera m'buku la Genesis chapter cha 9 ndime ya 8 mpaka ndime ya 15. Salimo yathu ndi Salimo number 25 4 mpaka 9. Ndipo tizikayankha kuti njira zanu chauta ndi zachikondi chosasinthika, nzokhulupirika kwa anthu osunga chipangano chanu. Mawu achiwiri akuchokera mkalata yoyamba ya Petro oyera 1 Petro chapter cha 3 ndime ya 18 mpaka ndime ya 22. Ndipo uthenga wathu wabwino kuchokera pa Marko chapter cha 1 ndime ya 12 mpaka ndime ya 15. Mulinso ndine Elizeo Nthalika. Tiyeni tigawane mawu a Mulungu. Mawu oyamba. Mulungu adauza Nowa kuti ndi ana ake kuti, tsopano ndikuchita nanu chipangano pamodzi ndi zidzukulu zanu ndi zamoyo zonse, mbalame, zoweta, nyama zakuthengo ndi zina zonse zimene zidatuluka nanu mchombo. Chipanganocho ndi ichi: ndikulonjeza kuti sindizawononganso zamoyo zonse ndi chigumula. Ndithu chigumula sichizawononganso dziko lapansi. Ndipo Mulungu adati, nachi chizindikiro cha chipangano chamuyaya chimene ndikuchichita pakati pa ine ndi inu ndi cholengedwa chilichonse chimene chili ndi inu. Ndikuyika utawaleza mu mtambo, ndipo uzakhala chizindikiro cha chipangano pakati pa ine ndi dziko lapansi. Nthawi zonse pakakhala mitambo mumlengalenga ndipo pakaoneka utawaleza m'mitambomo, ndizizakumbukira lonjezo langa limene ndidachita ndi inu ndi nyama zonse, kuti chigumula chisazawonongenso zamoyo zonse. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Mawu achiwiri. Abale, Khristu adafera machimo a anthu kamodzi kokha. Munthu wolungama kufa m'malo mwa anthu ochimwa afe kuti atifikise kwa Mulungu. Pasathupi adaphedwa, koma pa za mzimu adapasidwa moyo. Ndipo ali ngati mzimu choncho anapita kukalalikira kwa mizimu imene idali ndende. Mizimuyi ndi ya anthu amene kale lija sadamvere pamene Mulungu anadikira moleza mtima pa nthawi imene Nowa ankapanga chombo. Mchombomo anthu owerengeka okha 3 adapulumuka ndi madzi. Madziwo akufanizira ubatizo umene masiku ano umakupulumusani chifukwa cha kuuka kwa Yesu Khristu. Kubatizidwa kumeneku sikuchosedwa lisiro la nthupi, koma kuzipereka kwa Mulungu ndi mtima woona kudzera mwa Yesu Khristu amene adapita kumwamba ndipo ali kudzanja lamanja la Mulungu. Kumeneko anjelo ndi maulamuliro ndi zimphamvu zimamvera iye. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Mthenga wabwino. Nthawi yomweyo Mzimu Woyera adapititsa Yesu ku chipululu. Yesuyo adakhala kumeneko masiku 40. Satana akumuyesa. Komweko kunalinso nyama zakuthengo, ndipo anjelo ankamutumikira. Yohane uja ataponyedwa ndende, Yesu anapita ku Galileya akulalika uthenga wabwino wonena za Mulungu. Ankati, nthawi yakwana, ufumu wa Mulungu wayandikira. Tembenukani mtima ndi kukhulupirira uthenga wabwinowu. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Chikhristu ndi chipembedzo chimene chikuchokera kwa Ayuda. Ayudawa anali mtundu wake wosankhidwa wa Mulungu, ndipo iwo amazimva choncho kuti iwo ndi mtundu wosankhidwa wa Mulungu. Aroma 8 ndime 9 akunena kuti Mulungu anawayitana monga mmene iye adakonzera, anawapatula kuti akhale monga mwana wake. Ndipo sanangoyitana komanso adaona kuti ngolunga pamaso pake, ndipo sanangoona kuti ndi wolunga pamaso pake komanso
adawagawirako ulemerero wake. Anthu ake osankhidwa, mtundu wake osankhidwa, Mulungu amaugawiranso ulemerero wake. Powapatula anapanga nawo chipangano. Paja timene kuti awiri sayenda asanapangane. Ndiye lero tikumva chipangano chimene Mulungu akupanga ndi Nowa, chipangano chimene Mulungu akupanga ndi dziko lapansi. Chipangano chimenechi akunena kuti sichikungokhuza Nowa yekha ayi, koma ana ake, zizukulu zake, komanso chikukhuza zolengedwa zonse. Chipangano chimenechi ndi mtengano umene Mulungu adapanga ndi anthu ake. Inu mukhale ananga, ine ndikhale Mulungu wanu. Pangano la serious. Ndi limene linampasa Mulungu umwini pa mtundu wa Israeli. Ndi limene linawapasa Aisraeli umwini pa Mulungu wawo. Chifukwa cha pangano limene, Mulungu ataona kuti ana ake akuvutika, anakhala akulowererapo m'moyo mwawo. Farao ankawazunza Aisraeli. Mulungu anatuma Mose ndi kulowererapo pa moyo wawo. Anazapulumutsa mmene maiko osiyanasiyana ankaamenya. Mulungu anatumizira aweruzi, achina Samsoni, achina Gideoni, kuti athane ndi adani awo. Koma lero tikuonesedwa kuti Mulungu amalitengera serious pangano lake ndi anthu ake pamene watumiza mwana wake mmodzi yekha kuti azapulumutse mtundu wa anthu umene uli m'mavuto, azaonese njira mtundu wa anthu umene wasochera, azawusegule m'maso mtundu wa anthu umene uli mundima, aonese mmene akuyenera kukhalira dziko lino lapansi. Atiphunzitse ife mmene Mulungu analengera dzikoli ndipo mmene iye akuyembekezera kuti ifeyo tizikhalira dziko lino lapansi lino, dziko la Mulunguli. Chimodzi chimene akutiphunzitsa dziko lino ndi chakuti tikuyenera kukhesa thukuta kuti tigwire ntchito molimbika kuti anthu fe tipeze bwino. Mukatenga Genesis anamuza choncho Adamu ndi Eva. Akutionesa kuti ngati tikufuna moyo wabwino wouka kwa akufa, ngati tikufuna thupi latsopano lomatha kulongolowera pena paliponse ngati pakhoma ndi kupita mbali inayo, njira yake ndi njira ya mtanda, njira ya masauso, njira ya magobo, njira yolimbikira kugwira ntchito, njira yokhulupirika ndi Mulungu wako. Ngati tikufuna kuthana ndi anthu otibwezera mbuyo, ngati tikufuna kuthana ndi zinthu zotibwezera mbuyo, tikuyenera kuvala zilimbe ndipo tisaope kusenza mtanda wathu. Ndi phunziro limene Ambuye Yesu akufuna kutiphunzitsa mu nyengo ino ya Lent. Tikamamuona Ambuye Yesu pa mtanda paja, ndikufuna kuti inu ndi ine tiziona Mulungu amene ali serious ndi pangano limene adapanga ndi anthu ake a Israeli. Ananena kuti ndizakutetezani, ndizakhala Mulungu wanu. Ndipo lero mmene unaona kuti mtundu wa anthu ukuzunguzidwa ndi Satana wabwera, ndikuzafera pa mtanda paja, kufera pangano limene iye anapanga ndi mtundu wa Israeli. Ifeyo kuzera mu ubatizo, monga pena kunenera mawu achiwiri aja, tinalowa nawo mu gulu la anthu ake a Mulungu. Ndipo tikuyenera kuzindikira kuti tikutenga nawo mbali pa zinthu zonse zimene Aisraeli adanena kupanga ndi kuzilandira. Ifenso tili nawo gawo. Tisamazimve chilendo mbumba ya Mulungu imeneyi, pakuti mawu akunena pa Efeso 2:19 akuti n'chifukwa chake tsopano inu amene simuli Ayuda sindinunso alendo kapena akuza ayi, koma ndinu nzika pamodzi ndi anthu ake a Mulungu, ndipo ndinu ambanja lake la Mulungu. Mwa iyeyo inunso mukumangidwa pamodzi ndi ena onse, akuterotu. Ndafuna kuti inu ndi ine lero tizimve kuti ndife anthu achipangano. Inu ndi ine lero tizimve amene tili a Khristu amene tidabatizidwa kuti ife ndife osankhidwa ake a Mulungu. Pali ubale pakati pa ife ndi Mulungu. Ndipo pa chifukwa chimenecho tikuyenera kumamva kuti tili oyenera kulandira malonjezo amene Mulungu anapanga ndi makolo athu Abrahamu. Ndikufuna kuti inu ndi ine lero tizitengere serious zakuti Israeli watsopano ndife, ndipo tili ndi pangano ndi Mulungu. Tilipo ambiri amene mapangano a Israeli ndi Mulungu sitimatenga ngati kuti ndi mapangano athu, timazipatula natiti nzaini zimenezi sizitikhuza ife.
ifeyo timazika mambali ngati kuti sitikukhuzidwapo. Timaona ngati kuti tikhala ngati tikugupulira. Koma ndafuna kuti inu muzimva kuti muli kwanu ndithu pamene muli ndi Mulungu, ndipo muzimva kuti malonjezo onse a Israeli inunso ndi anu. Tichenjere manja abale kuti tidye nawo. Ndife anthu akuda, koma kuzera mu ubatizo wathu tinalowa mbumba imeneyi ndipo tinalandiridwa ndi manja awiri. Tisazimve chilendo. Nyengo ino ya Lenti ndi nyengo imene ife anthu tikuyenera kubwereza malonjezano athu ndi Mulungu. Tinasocherera mbali zosiyanasiyana. Tinakanika kusata malamulo ake. Tinakanika kusata pangano limene iye anapanga ndife. Komano titazindikira kuchimwa kwathu kuzera masiku 40 amenewa. Titazindikira kuchimwa kwathu kuzera mmasakramenti osiyanasiyana. Ndipo tikubwerako. Tikuyenera kuzindikira kuti ifeyo ndi nthawi kuti tibwerere mu pangano limeneli. Kodi Mulungu tinamulonjeza chani? Ndipo mene tikubwerera apa titakayangala uko lero Mulungu timulonjeza chani? Kodi tokha tizilonjeza zotani? Zimachitika kuti nthawi imene munthu umapulupuzapulupuza ukakhala kuti wabwerako umazazilonjeza noweka. Ayi chisindizapanganso, pano ndiyamba kupanga chakuti, pano ndiyamba kumapemphera, pano ndiyamba kumakonda anzanga, sindizatukwananso. Umazilonjeza zambirimbiri. Inuyo mukuzilonjeza zotani mu nyengo imeneyi? Mwana olowerera uja atabwerako kumene anasocherera kuja, pamene bambo ake anamulandiranso chinthu chimodzi chimene bambo ake adapanga ndi kupanga naye pangano laso pano mwana uja. Mawu aja amanena pa Luka 15 kuti anamveka mphete, chizindikiro cha pangano. Pangano limeneli chizindikiro chake chinali mphete kuchala chake. Inunso ndi ine amene tikubwerera kwa Mulungu mu nyengo imeneyi, amene moyo wathu ukubwerera mchimake, tikuyenera kupanga pangano laso pano ndi Mulungu wathu. Kodi muuza chani Mulungu? Ambuye ndinali otere, koma pano ndasankha kuti ndileke ndiyambe kukhala munthu otere. Ndinali munthu ozunza anzanga, ndinali munthu ozunza ziko, koma lero ndasankha kuti ndikhale munthu otere. Mupanga naye Mulungu pangano la mtundu chani? Koma phunziro la lero lalikulu limene tikuphunzira kuchokera kwa Mulungu mwini wake ndi lakuti pangano lililonse limene inu mutapange, pangano lililonse limene mwapangana inuyo ndi Mulungu, muliyikire chizindikiro. Muziliyikira chikumbuso kuopa kuti muzangoyiwala. Mulungu pofuna kuti asayiwale pangano lake ndi anthu ake lonena kuti sazanonganso ziko ndi chigumula, Mulungu akulemba. Sina kukhala pangano la pakamwa, Mulungu akulemba. Walemba thambo lonse kujambulako utawaleza. Kuti akakhala kuti wapsya mtima wakwiya, wayambapo kuti aononge anthu ake, utawaleza uja uzituluka ndipo azikumbukira lonjezo lake. Akatero asiye kuakwira anthu. Kaya munditengera siriyasi, kaya simunditengera siriyasi, koma ifeyo ngati a Khristu tikufuna kuti tipite pasogolo. Ndipo ngati tikufuna kuti tipite pasogolo ndi ubale wathu ndi Mulungu kuti utipindulire, tikungoyenera kuphunzira kulemba. Kulemba komwe kumene ndikunena, tikungoyenera kuphunzira kulemba. Malonjezo amene mwapangana ndi Mulungu, malonjezo amene mwapanga kwa Mulungu mu nyengo imene inoyi, asangokhala malonjezo ammaganizo kapena apakamwa. Ayi, azikhala ndi chizindikiro china chake chooneka ndithu panja apo, chimene chizikukumbusani kuti mulalonjezana ndi Mulungu zakuti. Kulemba ndikofunika, kulemba ndikothandiza. Vuto lake anthu akuda ife sitinazolowere kulemba zinthu zathu. Ayi, sitinazolowere. Olokwa amene akhala kuti apita ku sukulu kuti azilemba zinthu zawo, sitinazolowere. Koma pano ndayena kuti, ndipo ndikunena kuti inuyo ndine ngati ufuna kuti tipite pasogolo ndi china chilichonse, kandi pa chikhristu chathu, pa ulendo wathu ndi Mulungu, kandi pa business, kandi kuntchito, kulemba zochitika moyo mwathu, kulemba zimene tapanga ife
ndi chinthu chimodzi chimene chili chofunika kulemba. Ngati mukulonjeza Mulungu kuti simuzapsanso mtima kupitirira mwezi, muyike chizindikiro. Mutha kukagula mira kapena galasi loziyang'anira ndi kumuwuza Mulungu kuti nthawi iliyonse imene nditakwiye ndizikaziyang'anira pa galasi pa, ndero mukakwiya muzithamangira pa galasi paja kukaziyang'anira, ndipo muzichita manyazi mukaziona pamene paja ndikuleka kukwiya kwanuko, ndikuleka kupsa mtima kwanuko. Tikufuna kuti Chikhristu tichitengere serious, kuti nachonso chititengere serious. Tifike pamene adafika Ambuye Yesu mu uthenga wabwino tawerengaja, kuti ngakhale amayenda mu chipululu, ngakhale amakhala pakati pa zirombo za muthengo, m'mayesero ake onse akuti angelo ankamtumikira. Angelo ankamtumikira. Tikufuna kupanga ubale weniweni ndi Ambuye Yesu, mwakuti nafenso tikamakhala angelo a Mulungu azititumikira. Malinga ndi ubale umene ife tapanga ndi Mulungu. Mulungutu anake amatumizira angelo. Ndiye ino ndine Chikhristu tikakhala nacho serious, ndithu angelo azitumikira. Ngati ulendo wathu ndi Mulungu tikufuna kuti tiziutengera serious, chimodzi chimene tikuyenera kupanga ife ndi kumalemba zimene Mulungu wapanga moyo mwathu. Lero Bible limene timawerengali ndi zolemba za anthu a mtundu wa Israeli, mtundu osankhidwa wa Mulungu. Ndi zolemba zimene Mulungu mwini wake analembesa anthu, ndipo anthu amenewa anafotokoza bwino zamene Mulungu ankayendera ndi anthu ake. Inonso ndine tikuyenda ndi Mulungu. Chimenecho chitithandize kuti nafenso tiphunzire kulemba ulendo wathu umene tikuyendera ndi Mulungu kadayale kenakake, kuti tizikumbukira mmene Mulungu wayendera nafe moyo wathu uno. Chifukwa taona nimene zikuchitikira, kuti anthu chifukwa kuti mwina sitilemba, ndipo chifukwa kuti sitilemba sitakubwerera ku zimene ife tinalemba zija. Ma mistake omwewo amene azimbuye athu anapanga tikupanga omwewo. Zomwezo zimene andale akale anapanga, andale alero akupanga zomwezo, ma mistake yake omwewo. Naganiza kuti zosatira zake zikhala zosiyana ata. Ngati zimene zinatulusa DPP mboma, MCP kupanga zomwezo, isaganize kuti ikhalamo, itulukamo. Ma mistake amene tinapanga ife kale. Ngati tukuyenza kuti titakubwereza ma mistake omwewo, zinthu tikukhala zosiyana, apo ndi ziko lake silino. Tikungoyenera kuphunzira kulemba, ndi kuphunzira kuwerenga mbiri ya zimene ife tadusamo ndi Mulungu wathu. Ngati anthu achipangano, ndiye kuti ndife anthu okwatiwa. Tinatengedwa kale. Tizitenga tokha kuti ndife okwatiwa ndi Ambuye chifukwa tili naye pangano lina lake moyo mwathu. Tikamaganiza mwa mtundu umenewu, nkumapanga zinthu zathu ngati osankhidwa eni a Mulungu, tizasogoleredwa ndi nzeru zake, tizatetezedwa ndi chikondi chake, ndipo Mzimu Woyera amene anamuyendesa Ambuye Yesu kupita ku chipululu ndiye amene azitiyendesa ife moyo wathu. Tikufuna tizipereke ngati anthu ake eni a Mulungu, ngati ana ake eni a Mulungu. Aroma 8 ndi 14 mpaka 17 akunena kuti onse amene Mzimu wa Mulungu amawasogolera amene ndi ana ake a Mulungu. Pajatu Mzimu amene tidalandira, Mzimu amene mudalandira samakusandusani akapolo kuti muzikhalanso amantha ayi. Koma Mzimuyo amakusandusani ana a Mulungu, ndipo mwa mphamvu yake popemphera kwa Mulungu timati Aba, Atate. Mzimu Woyera mwini ndi amene amavomerezana ndi mitima yathu kusimikiza kuti ndife ana a Mulungu. Sono ngati ndife ana a Mulungu, tizalandira nawo madalitso amene iye akusungira anthu ake. Pamodzi ndi Khristu, ifenso tizalandira madalitso amene Mulungu anali atasungira. Pakuti ngati tamva zowawa pamodzi ndi Khristu, tizalandiranso ndi ulemerero omwe pamodzi naye. Ndiye kuti ifeyo tizikwikwinyize ku mtundu wa Mulungu osankhidwawo, ndipo sikuti tikuzikwikwinyiza koma chifukwa kuti ifeyo tinabatizidwa,
ndipo kuzera mu ubatizo umenewu tinasandukadi anake enieni a Mulungu oyenera kulandira zonse zimene mtundu osankhidwa wa Mulungu umayenera kulandira. Yesu sanapite yekha ku chipululu, anatengedwa ndi kusogozedwa ndi Mzimu Woyera. Ifenso tikakhulupirira kuti ndife anake a Mulungu, mtundu wa chipangano chake, tikamkonda Mulungu ndi kupanga ubwenzi weniweni ndi mwana wake Yesu Khristu, sitizayenda tokha moyo unowu, sitizayenda tokha mchipululu ichichi ndi muchigwa cha imfachi. Mayesero onse tiziwatha, ndipo Satana azitiopa osati chifukwa kuti Ambuye Yesu akutithawisa ayi, koma chokhacho choti tikuyenda ndi lemba la chipangano chake, choti tikuyenda ndi magazi a mwana wankhosa pamphumi pathu, chimenecho chizakhala chipulumutso chathu. Tinabadwira ku Malawi, sitinabadwire ku Israeli. Ndife anthu akuda, sife Ayuda. Koma kuzera mu ubatizo wathu tinalowa mbumba imodzi ndi anthu amenewa. Ndipo kuzera mu ubatizo umenewu nafenso chuma chonse chimene Mulungu amasungira anake ndi chathu. Tiyeni tichenjere manja. Tiyeni tichenjere manja. Tikokomeze ubale wathu ndi Mulungu. Ndipo mapangano amene Mulungu anapanga ndi mtundu wake, ifenso tizatengera serious kuti tili nawo mapangano omwewo. Tizisunga mbali yathu kuti Mulungu chanso naye atisungire mbali yake. Unali ndine Elizeo Nthalika. Zina la Atate ndi la Mwana